وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe inform nou malediksion ke bann zanfan d'Israël, bann Zwif, finn gagne atraver zot bann profet. Bann Zwif, zot finn et modi par bann profet, e sirtou profet Isa alayhis salam e profet Daoud alayhis salam. Kifer zot finn gagn sa malediksion? Zot konportman lor later. Zot konportman lor later, zot non-respe vizavi din Allah. Pese tou dimoun fer. Me ena diferans ant enn dimoun inn fer enn pese par tantasion, par febles, li finn pieze, me ena, li fer sa vinn enn natir, li konport li a lopoze ki Allah subhanahu wa ta'ala pe atann de li. Li mank respe din Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, se de kitsoz diferan. Pou set rezon ke Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou kone ke bann profet finn modi bann Yahoud. Me osi ena enn lot rezon osi ki bann dimoun, probableman, zot, zot pa finn fer sa bann pese, me osi zot si zot finn et modi par Allah subhanahu wa ta'ala. Pou ki fer? Dan sa verse la, explik nou le trwa sitiasion. Enn ki so konportman pa bon, ki finn mank respe din Allah, e deziem, bann ki finn asize, finn gete, san rien fer. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل. Modi bann mekreyan parmi les gens d'Israël, les enfants d'Israël, على لسان داود وعيسى بن مريم, à travers la parole de Daoud alayhis salam e Isa alayhis salam. Kifer sa de profet la finn modi sa bann la? ذلك بما عصوا, par dezobeisans ki zot finn fer. Nou kone ki tou dimoun fer dezobeisans. Eski kan dimoun fer dezobeisans, a sak fwa li fer dezobeisans, ou panse ki enn profet pou modi li? Non. Parski enn profet, li ena boukou reteni dan li, li ena boukou pitie dan li. Li konpran sitiasion dimoun. Parey kouma dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, konbien dimoun inn fer pese? Se pa a sak fwa ki enn dimoun fer pese, le profet sallallahu alayhi wa sallam anvway malediksion lor li, non. Me pou ke sa bann profet la finn anvway malediksion lor bann Yahoud, se ke zot finn fer pese vinn enn kiksoz normal. Pena remor, pena sagrin, pa kas latet. Dir sa ki to anvi dir. Gete ki to pou fer, mo pou fer pese la, mwa. Sa kalite pese la ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, ki pou set rezon bann Zwif finn et modi par Isa alayhis salam e Daoud alayhis salam. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Zot ti pe kre lennmite. Zot ti pe abize. Zot ti pe transgrese. Zot ti pe depas limit. Zot finn et modi par bann profet. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn montre rezon ki fer bann Zwif finn modi. Me answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. E osi, an partikilie, ena enn konportman ki ti ena parmi zot, lindiferans. Lindiferans. Ki vedir lindiferans? Lindiferans vedir, dan nou langaz, pa mo problem sa. Pa konsern mwa sa. Linn rode, linn gagne, pa mo problem, pa konsern mwa. Oubien mwa, mo pa pe fer sa mwa. Li get so zafer, mo get mo zafer. Se sa lindiferans. Savedir ou gagn ou prop traka, ou pa gagn traka lezot ou. Ou panse ke Se sa lalwa Islam. Lalwa Islam, se ke kan nou trouv, nou bizin vey lor noumem, e osi nou pa res insansib kan ena dimoun pe fer erer, kan ena dimoun pe dezobeir. Nou pa kapav montre nou indiferan, parski enn parti dan sa bann Yahoud, lindiferans finn fer zot gagn malediksion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, frer an Islam, sa verse la, li enn verse ki nou bizin asize, reflesi lor la. Eski dan Moris, nou mizilman, nou pa pe vinn parey kouma Yahoud la? Nou pa pe vinn parey kouma, nou konportman, nou atitid, nou fason fer, nou pa pe vinn Yahoud, nou pa fini resanble enn Zwif, fason ki nou pe viv? Parski azordi, frer an Islam, wi, pese se pese, me pese koumsi gete ki to pou dir, gete ki to pou fer. Mo kas sa. Mo larzan sa. Kriy kouma to anvi, dir sa ki to anvi, mo larzan sa. Nou pa pe resanble de zour an zour a bann Yahoud? Savedir, koz sa ki to anvi, to al lor mimbar. Dir sa ki to anvi, halal, haram. Dir se pa Islam. Dir sa ki to anvi. Mwa, mo pa gagn traka, mo pa gagn to traka, mo pou fer sa ki mwa mo anvi. Tipik Yahoud. Tipik Yahoud. Mantalite Yahoudi. Li fer sa ki li anvi, li pa gagn traka ki Allah dir, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, ki dimoun dir, so larzan sa. Tipik Qaroun. Kan koz ar li, rapel li lord, li koumans rezonn parey kouma bann kafir, mo larzan sa, mwa mo'nn travay, pa bizin zalou. Alor donk, sa se mantalite ki nou pe gagne, nou pe resanble de zour an zour a bann Yahoud. Deziem, frer an Islam, si kan nou trouv enn madam hijab, enn madam met jilbab, enn madam ki so laparans sinboliz Islam, enn madam pe met enn linz dekolte, li pe met enn short, enn ves, li pe mars lor sime, be li pe viv kouma li anvi, kouma so pasion pe dikte li. Me pou ki enn madam, li met enn jilbab, li met enn hijab, ki li reprezante la? Li reprezant enn madam mizilmann, enn madam ki pe pratik so relizion, enn madam ki pe swiv sa ki Allah finn dir, sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Me si arive, enn dimoun li abiy li dan laparans enn ki finn soumiz a Allah e a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, me an piblik, li pe kas lalwa Allah, li pe mank respe Allah ek so profet sallallahu alayhi wa sallam. Ki vedir sa? Yahoud. Yahoud ki ti koumsa. Savedir ki azordi, frer an Islam, dan maryaz, dan diskotek, dimoun pe met jilbab, dan diskotek, dimoun pe met hijab, pe danse. Danse, ena plizier kalite dans. Ena sertenn dans ki konparativman respektab, konparativman nou pe dir, hein, li respektab. Ena bann dans, sa nou kone, be sa se, fodre enn dimoun ki li dan prostitision, ki li kapav danse, dans koumsa. Parski dans provokater, enn dans provokatris ki fer misie vinn ver li. Ena enn kalite danse ki kan enn madam li danse, koumsi li pe invit enn zom pou fer ladilter ar li. Me kan ou trouv ou ser mousalmann filme li an piblik, li pe dans koumsa, avek kisannla? Avek enn lot madam ki met hijab, jilbab. Me kan nou pa pou gagn malediksion Allah desann lor nou? Kifer malediksion Allah pa pou desann lor nou? Si li ti ena, li pena haya mem. Me omwin, nou pa'nn dir tir jilbab. Me li pa ti sipoze, ser an Islam, to pa sipoze fer enn afron avek Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parski hijab se lalwa din. To vinn la avek enn madam, li pe dans, dans erotik. To dans ar li ek to hijab, ek to jilbab. Ki limit nou'nn arive, frer an Islam? Toultan nou dir sa ki dan Lenn, ena plis ki 200 milion mizilman. 200 milion. Dan Moris, nou ena 300, 400 000 mizilman. Laba, 200 milion. Lor 1.3 miliar. 200 milion plis mizilman. Parski toultan kan gouvernman donn enn sif ofisiel, manti sa. Savedir plis ki 200 milion ena. Me kouma kapav enn pei kot ena 200 milion mizilman, zour an zour pe ras so bann drwa? Zour an zour pe abiz lor limem, pe kokin so drwa, pe fer inzistis, bat so madam, desir zilbab so madam, kokin so later, kraz so biznes, detrir so masjid, nanye zot napa kapav fer. Eski Allah pa trouv kler? Allah trouv kler, li. Eski Allah pa kapav dir kun fayakun, tou idolat disparet lor later, pei la vinn pou mizilman? Allah biensir kapav fer sa. Eski Allah pa kapav desann enn larme invizib, pini tou dimoun ki pe abiz lor mizilman dan Lenn? Biensir Allah kapav fer sa. Nou krwar ladan, nou ena yakin lor la. Me pourtan, zour apre zour, ou trouv mizilman la pe et persekite, li pe kriye mem Allah, pena repons. Kifer sa? Kifer pena repons? Parski zot finn fer parey kouma zot fini fer sa ki nou, nou pe koumans fer zordi. Zot fini fer sa ki nou, nou pe koumans fer zordi, zot peye zordi. Nou fer dwa ki Allah pardonn zot. Nou fer dwa ki Allah fer zot retourn ver din. Me selman, tou kiksoz ena enn konsekans. Allah pa les enn pei mizilman, enn kominote mizilman, vinn laprwa de bann mekreyan, sof si sa mizilman finn komet enn betiz ki Allah pa kontan. Parski Allah ki dir dan Koran, "ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا." Zame Allah pou les bann mekreyan gagn lotorite lor enn mizilman. Zame. "وكان حقا علينا نصر المؤمنين." Allah dir, "Mo fer enn devwar lor momem pou donn viktwar a bann krwayan." Eski ou trouv viktwar dan Lenn pou bann mizilman? Eski ou trouv Allah pe vinn o sekour de sa bann mizilman la? Kifer? Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan hadis, "Wallahi, mo fer serman lor nom Allah, لتأمرن بالمعروف, si zot napa ordonn lebien, ولتنهون عن المنكر, e zot napa anpes lemal, ليوشكن, li pa drol ki tre biento, أن ينزل عليكم عقابا من السماء, ki enn pinision depi lesiel pou desann lor zot. ثم لتدعونه, answit kan pinision pe trap zot, mizilman, zot kriye Allah. Me apre lamor latizann, pena okenn valer. Nou bizin protez nou kont pinision Allah avan li vini. Kan Allah fini pran desizion pou pini nou, ki nou kapav fer? Tro tar aster. ثم لتدعونه فلا يستجيب لكم. Answit, kan ou pe et pini par Allah, ou kriye Allah, Allah pa reponn. Pa sa mem ki pe arive dan Lenn? Dan Lenn, ki'nn ariv bann mizilman? Kisannla ti diriz Lenn? Mizilman ti diriz Lenn. Atraver boukou bann lanpir, ti ena lanpir Mogol, finn diriz Lenn. Finn ena bann gran, gran miltimiliarder. Nizam de Hyderabad. Nizam de Hyderabad. Li ti, vedir, enn de bann dimoun pli miliarder, ziska ki gouvernman angle kokin so rises. Gouvernman angle vinn kokin so bann bizou. Ki ti ris sa, li ti ris sa. Komie dimoun miliarder ti ena? Zordi ki'nn arive? Tou inn fini, tou inn fini. Parski kan zot ti dan zot bien-être, kan zot ti alez, zot pa'nn pran kont din Allah. Zot pa'nn pran kont lobeisans. Zot pa'nn pran kont tawhid. Fer shirk avek Allah. Ador dimoun mor. Ador kabar. Rekonet enn lot divinite apar Allah. Rant isi, priye ros, apre vinn fer oumra. Sa, sete relizion enn bon parti de bann mizilman dan Lenn. Li vinn isi prostern devan idol, la vinn al prostern devan Allah. Vedir, pick and choose, zwe poul. Ou kone apel zwe poul? Si li pa vini isi, pa poul sa, pike. Zwe pike. Kone zwe pike, lontan ti ena zwe pike. Ou met 10 la, la, saki vini ou gagne. Me koumsa zot fer, bann akter la pa fer sa, li fini fer priye ros isi, al fer oumra. Savedir si sa vre, li gagnan, si sa la vre, li gagnan. Rezonnman la koumsa. Allah inn trap zot par atitid ki zot ena. Zot pa'nn rant lor ledrwa semin. Zordi, li pey lekonsekans. Me Allah ki dir nou, "Fa'tabiru ya ulil absar", tir leson bann ki intelizan. Nou pou kontign viv koumsa. Kouma dir, sa fet ki'nn arive dan Lenn, sipa konbien semenn, 600 milion dolar. 600 milion ofisielman. 600 milion dolar inn depanse pou sa maryaz. Twa enn ti moustik, to pe rod amenn rol sa fami la. Ti moustik, ki ave kontan rol. Kontan dir enn tel lokal. Nou pa pronons sa moustik la so nom, nou. Enn tel lokal, oubien pli gran maryaz lokal. To pe bliye, pa zis get sa, get konsekans ki inn ariv to bann frer, ser dan Lenn, pou ariv lor twa biento. Biento pou ariv lor twa. To ti kas ki to ena, ki to pe panse to enn gran terib la, la. Pa enn. Kouma dir, inn larg enn bann dimoun fi pa gagn manze depi konbien semenn, kouma ou larg zot koumsa, kouma dir, pe galoupe, pe sot lor manze. Ou trouv mizilman, sak kwin sime. DJ mizilman, behaya, pe vini, pe montre ou, vini, mo montre twa kouma dezobeir Allah. San pider. San pider. Depi lenor, lesid, dan Gibi, tou sort kalite DJ ena zordi. Pou ed twa, parski azan shaytan. Ed twa kouma to kapav mank respe Allah kan le azan pe done. Mank respe Allah avek to jilbab, dans kouma prostitie danse. Li pou ed twa. Pou met twa dan lord, pou kapav filme twa, gagn twa bien. Me pou ariv twa sa ki'nn ariv dan Lenn. Me enn kiksoz ki nou pa ankor koze, se bann dimoun ki pa'nn al laba. Bann dimoun ki pa'nn al laba, kot li ete dan masjid? Bann dimoun ki pa'nn al danse kom bann prostitie, nou pa dir tou dimoun ki pe danse, fer atansion, hein, kreol, ena boukou bann dimoun ki zwe lor mo, non, nou pe dir, ena bann danse ki sinboliz lerotism, laprostitision. Alor, kan dimoun la, li pa'nn al dans koumsa, li. So madam pa'nn al dans laba, li. So madam ti dan masjid. Li si parey, dan ler namaz, li pa ti laba, li ti dan masjid. Li, li pena nanye a fer avek sa. Me sa kategori dimoun la, ki arive, to'nn fini kler devan Allah, to'nn fini to sitiasion korek la, twa? To panse to sitiasion korek? Dan Lenn osi parey. Bann ki ti dan masjid, kan lot la la ti pe ador idol isi, apre li al prosterne dan swalat, li fer ofrann idol, apre li donn zakat par isi. Li si parey, ayo, mo pena nanye a fer ar zot, mwa. Mo pa konn nanye, mwa, mwa, mo pe fer mo ibadat, mwa. Mo pe sorti mo 40 zour, mwa. Oubien mo pe fer zikar, mwa. Oubien mo pe vinn hafiz Koran, mwa. Pena nanye a fer ar zot. Me Islam zame ti koumsa. Islam zame ti fonksionn koumsa. Islam ki'nn dir, ordonn lebien, anpes lemal. To pa'nn fer li, twa, me kouma to reazir kan to trouv enn lemal? To res trankil? To res indiferan? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Ala ki'nn ariv, enn group ladan, zot ti pe res trankil. Pa ti pe fer nanye, li fer soso, les li, tansion, demin kan mo fer, li pou pwint mwa ledwa. Be, fer sa ki to anvi, twa. Alor donk, sa se kategori dimoun ki nou pe trouv nou dan lindiferans. Nou pa pe dir nanye, nou pa pe fer nanye. E sa li grav. Nou bizin kapav pran nou responsabilite a tou nivo. A tou nivo. Dan lafami, frer an Islam, ou bizin fer rapel ou fami. Sa bann madam ki pe al mank respe avek jilbab, bizin koz ar li, bizin kelkin fami ar li. Moris tipti. Bizin ena enn kelkin la pe asize, li fami ar sa madam, ki li bizin per Allah, pa met jilbab al dans, dans erotik. Ou bizin al koz ar li, ou fami sa. Koz ar li, kala, pa fer koumsa, tansion malediksion desann lor ou. Sa lot la la, li, li pe panse li dan diskotek, li pe zwe avek, kouma dir, lor kolonn, li pe fer poz. Bizin dir, ser an Islam, to enn mizilmann, to enn madam marye, sa bann poz la, to fer sa devan to misie. Non pa an piblik. To fami ar li, to pa gagn drwa res trankil, frer. To bizin koze. To bizin dir. Bann dimoun dan landrwa, dan Gibiz e lezot plas, napa selman kritik li, kapav enn jahil, li napa konpran nanye, DJ la. Dir li, Fer atansion, to enn mizilman. Mizilman, li ena enn responsabilite. Rapel li a lord, bil hikma wal maw'izatil hasana, par bann bon parol. Petet li pa ti kone, petet li pa pe realize ki li pa gagn drwa partisip ladan, ankouraz dimoun ladan. Wi, nou bizin gagn larzan, pa a ninport kel pri. Li bizin kone ki larzan ki nou sipoze gagne, larzan halal, pa larzan par investi dan haram. Bizin koze, bizin koz ek sa bann ser, bizin koz avek sa dimoun ki ena milion la, la. Li pe panse, kan li ena milion, ki ena arive kan to ena milion? Dan enn segonn, to vinn mizer. Lir Koran pou to trouve ki komie dimoun dan lespas enn segonn, li vinn mizer. فخسفنا به وبداره الأرض. Allah ena kapasite pou ouver later, pou pran twa, to kostim, to diskotek, tou to larzan, tou to loto, tou to bato, tou to ninport ki to ena, ouver later, met twa ladan dan lespas enn fraksion segonn. Me zot bizin kone Allah subhanahu wa ta'ala, li kapav reazir li. Allah subhanahu wa ta'ala kapav sanksionn nou, pa bizin atann Yawmul Qiyamah. Alor, sakenn bizin fer zot devwar. Nou pa kapav asize selman koz koze koumsa mem. Imam bizin kriye. Zot, zot bizin get kontakte bann fami, ki zot trouve zot fami, sa al koz ar zot. Rapel zot a lord. Ou enn biznesmenn, ou ena kontak avek tel dimoun, tel dimoun, tel dimoun, ou bizin dir li, bay, inn enn ler pou met enn limit dan sertenn bann derapaz. Pa kapav koumsa. Non, mo madam swe sa. Me ou pa kapav akoz ou madam ou al dan lanfer. Non, mo tifi so laniverser, se akoz to tifi to al rant dan lanfer. Zordi dimoun san pider. La dan bor lamer, la dan lotel la, la, fek la, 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 fek la. Sitan pe fier, enn papa li fier. Stann so nom, so nom, esklav d'Allah. So nom, esklav d'Allah. Li pe fier so tifi inn sanz relizion. So tifi nepli mizilmann. Li pe remersie, kan nou, nou mizilman, nou dir, kan nou resi enn kiksoz, nou dir, Alhamdulillah. Li dir, cheers, ek so lalkol dan so lame. Be haya. Mizilman, zanfan mizilman, pa kone si li gagn drwa apel li mizilman, me so papa, mama mizilman, mizilmann. Li, li devie, li pran so tifi, li met dan lanfer. Li pran so tifi, li met dan lame koufar. E selebre. E parmi bann dimoun ki ena later, tap lame, wi, wi, very well, thank you. Kisannla? Jilbab, hijab. Jilbab, hijab. E bay. Kala, pa enn labiyman normal sa, enn responsabilite sa. Ou bizin kone pa mank respe Allah, pa blasfem to din. To pa sipoze ale al kosionn sa kalite maryaz. Enn maryaz ki pe selebre koufr, selebre lidolatri, to met to prezans laba, to tap lame kan bann la pe lev lalkol, to ansam ek to jilbab hijab. Sa lindiferans la pou kout nou ser. Petet ou larogans pe montre pa problem, mwa mo fer mo zafer. Non, Allah subhanahu wa ta'ala kan pou trape, inna akhdahu shadid. Kan Allah trape, li trape severman. Allah li pa trap, vedir leze, leze li. Allah li les ou ale, apre answit, akhadnahum baghta, Allah trap ou enn sel kout, san ki ou atann, e kan Allah trape, li sever. Nou fer dwa ki Allah protez nou. Protez nou madam, protez nou bann zanfan. Alor nou demann Allah, fer nou fer nou devwar. Devwar ki sakre lor tou dimoun, ordonn lebien, rapel dimoun. Nou pa'nn dir al lager, nou pa'nn dir al lev lame, transmet amanet ki Allah inn donn nou. Ser an Islam, mo belser, mo kouzinn, mo kala, mo intel, zis mo pe dir ou, pa pou dir ou plis ki sa, sa ki ou'nn fer la, pa Islam sa, fer atansion. Sa ki ou'nn fer la, mank respe Islam sa. Enn dimoun met hijab pa gagn drwa al laba. Enn dimoun met hijab pa gagn drwa al dan lafoul kot tou pe lev lalkol, alor ou pe tap lame e ou nies inn marye kafir. Ou pa sipoze al laba. Fer ou devwar, zis transmet devan Allah subhanahu wa ta'ala, ou'nn desarz ou responsabilite. Sinon, frer an Islam, dousma, dousma, demin, sa ki'nn ariv Lenn, sa ki'nn ariv Bosni oparavan, an 1995, sa ki'nn ariv boukou bann pei ki zordi ou trouv pe kraz partou, tou kiksoz ena enn koz. Tou sa ki pe arive, wi, nou sinpati avek nou bann frer, ser mizilman, nou fer dwa pou zot, nou rod sekour pou zot, nou fer tou ki nou kapav, me tou kiksoz ena enn koz. Enn mizilman, li pa gagn drwa et oprese, sof si li finn fer li ek so prop lame. Sof li finn fer enn aksion ek so prop lame ki linn sibir sa kiksoz la. Partou koumsa, pli tar pou vinn dan nou pei, si nou pa, vedir, desarz nou responsabilite. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه أجمعين. Enn rapel, kouma Allah pe dir dan Koran, "وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين." Fer rapel, parski rapel li profit bann dimoun ki ena iman. Dan bann pei arab, parey kouma oparavan dan Afghanistan, apre, vedir, kan Taliban finn pran pouvwar, parey kouma nou ena boukou bann pei, an parantez, islamik. Me ou trouv lepep, lepep pa kontan islam. Konbien vre, konbien fos, dan Liran, 1 milion dimoun inn rezet lislam. Nou kone Shia, pa kouma nou sa, pa swiv Koran, Sunna. Me kelkepar, zot ena enn ti koneksion avek islam. Me kan ou tann bann sit, vedir, informasion pe dir 1 milion madam finn konverti a la kristianite. Kan ou trouv dan Larabi Saoudit, lepep dan so mazorite pe vinn ostil a lislam. Pe montre dimoun zot ostil, zot pa kontan ou, zot pa kontan ou ibadat. Partou koumsa, frer an islam, ki dimoun pe koumans, vedir, sorti andeor, pe koumans rebel kont lislam. Ki fer sa, hein? Enn de bann kiksoz ki inportan rapel, kouma nou dir, pou nou e pou lezot ki mont lor mimbar, ki fer leson, ki fer kozri, ki donn bann kour. Alor, dan bann pei kouma Afghanistan, kouma Larabi, kouma lezot, sheikh ki li fer li? Sheikh ki fer dawa zis dan masjid. Sheikh fer asize dan dawa, li gagn enn troupo dimoun devan li. Ah, li bon, nou pa pe dir pa bon nou. Ok. Fer dawa dan masjid isi, sorti al dan lot masjid isi, sorti al dan lot masjid isi. Me le problem, sa ki zot pa pe realize. Parski Hay'atul Amr bil Ma'ruf inn cancel sa, pena sa. Lapolis islamik inn cancel sa. Alor donk, kisannla vinn masjid pou ekout din? Soular? Soular lor sime li, dan tavern li. Prostitie, prostitie pe fer haram lot kote li. Vir ki tourn, tourn ki vir, sheikh pe koze kisannla? Sheikh pe koze ek bann dimoun ki fer sink fwa namaz. Sheikh pe koze ek bann dimoun ki pa fer zina. Sheikh pe koze ek bann dimoun ki kontan Allah, ki konn tawhid. Me ki li reprezante sa bann ti troupo ki pe vinn asiz devan sheikh, parfwa pe egzazere avek sheikh tou? Konbien li reprezante? 1 poursan? 2 poursan? Sa 98 poursan la li, eski li pe gagn dawa? Eski li pe gagn le mesaz? Eski dimoun pe trap li, pe rapel li islam? Pa vinn dir mwa lekontrer, parski Allah inn donn mwa faver, mo'nn travay lapolis islamik dan Larabi. Kone ki mo ti pe fer ler Maghrib? Galoup deryer Arab pou fer zot vinn dan Masjid Nabawi. Masjid Nabawi la, enn gran kabaristan. Mo fer letour kabaristan ar zot pou zot vinn Masjid Nabawi. Zot zour mwa, zot pa pou vinn masjid. Parski sa se lamas. Lamas bizin gagn dawa. Si nou pou fer zis dawa dan masjid, nou pou koz zis avek bann dimoun deza fini gagn formasion, nou pou form dimoun ki fini forme, be andeor la, sa kala la ki pa konn nanye, zis inn met hijab, li pa konn mem ki vedir hijab. Sa madam ki pe danse, li pa kone sa danse la, danse de bann prostitie. Kan dimoun pou koz ar li, kan nou pou gagn sa bann dimoun ki pou al tap laport oubien pou al koz ar zot, pou al rapel zot a lord? Pou set rezon ki ou trouve dan boukou bann plas, kan nou pa'nn pran kont ki nou devwar, nou responsabilite vizavi lamas mizilmann ki jahil, la anplas zis, nou pa dir li pa bon, nou pe, sa enn gro travay pou ansegn ledikasion, pou form bann dimoun, oubien pou rapel bann dimoun, pou edik bann dimoun lislam, me nou pe negliz, fodre pa nou negliz sa lamas ki jahil, ki pena direksion la, nou bizin pa negliz li. Koumsamem, parski kan Taliban ti pran, kan Taliban ti pran depi 1995 ziska lan 2000, ki ti arive? Ti inpoz lislam lor enn pep ki pa ti le lislam, parski zot pa ti konn lislam. Kan Taliban perdi pouvwar, ki ti ariv dan Afghanistan? Sa zour la mem, tou sinema ouver, tou lamizik koumanse, tou dimoun koumans raz labarb, tou parda zet dan destbin. Ki'nn arive, ki fer? Parski pep la, zame li'nn gagn formasion islamik. Parey kouma ou trouv dan bann pei arab, kan amenn idol, zot kontan. Kan finn bizin danse pou Sin Valentin, zot danse. Kan ena pou fer Halloween, zot fer pli bien ki kafir la tou, ki fer? Parski zot pena formasion. Alor, sa ki nou pe dir, frer an Islam, se ke li repoz lor mwa, lor ou, nou tou, ki finn gagn sa, vedir sa formasion ki finn gagn, sa rapel, pou ki nou al ver nou fami, nou koz din, nou rapel zot, nou dir zot, vini, vinn fer formasion, vinn Juma'a, ser an Islam, vinn ekout Juma'a, oubien al ekout lor YouTube, swiv leson, kone ki halal, kone ki haram. Si nou pa fer sa, alor nou pou trouv nou dan mem sitiasion, frer an Islam. Alor donk, sa pep, sa mazorite ki andeor la, zot napena din. Bann frer, bann ser ki fer dawa, ki fer kozri, tousala, pa zis diskite, pa zis vinn portparol pei arab, pa zis vinn defanser pei arab. Non, bizin okip sa bann dimoun, bann ki pe fer katam, mawloud, tousala. Zot bizin get zot bann swiver, pa zis donn zot ladou, briani, me form zot, parski laplipar ki fer sa vilin la, se bann ki swiv sa bann la mem sa. Be pran ou responsabilite, si ou kategori sa, si ou dimoun sa, si dan ou jamaat sa, montre zot ki vedir Allah, ki vedir halal, ki vedir haram. Pa fer kouma politisien. Tansion ou per pou koz ar zot, zot pou kit ou jamaat, oubien ou pa pou gagn serten lavantaz. Desarz ou responsabilite. Tou sa ki lor minbar, tou sa ki pe koz din, apar diskite, apar fer sa, me sa osi enn responsabilite. Ou jamaat, ou sa bann dimoun ki pe swiv, ki jahalat ranpli sirtou parmi bann la. Alhamdulillah, konparativman, Jamaat Tawhid edike par lord Allah. Amwin enn parti ladan ki res jahil. Me lot kote la, bann ki kontan zis, vedir, fer lemosion prevalwar dan zot relizion, jahalat plin. Alor nou koz avek sa bann frer, sa bann ser, sa bann sheikh. Alor, pran zot responsabilite, edik zot lamas pou ki pinision pa desann lor mwa, pa desann lor nou tou, bann inosan. Alor, edik zot lamas, fer zot pran zot responsabilite. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.